posa jidaba tuwasani zimene wayankhula bonkalino lero pa 22 August 2025 takhani kumbundo tamvetserani mwajidwi The DC Bwenzirano Nchosankhawa pantendere pamavuto ni makhalanano chifukwa ine nimangoyima pa chilungamo ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamo mosayang'ana nkhope, mosayang'ana mtundu wa anthu, mosayang'ana zigawo, mosayang'anira makobiri. Ine nimangoyima pa chilungamo ndimo nimakondwera kwambiri ndikamalankhula chilungamo mu mtima mwanga nimamva kukoma kwambiri. Ndipo zili ndiwe amene umadana nazo izo zizipitirirabe kukupweteka chifukwa ine sindizasiya kuchinena chilungamocho kuli bwino kuphedwa kusiyana ndi kukhala chisiru olambalala chilungamo chifukwa chofunafuna makobiri. Ine ndimalawira chonchi kulankhulira amalawi wosauka amene akukumana ni mavuto kwambiri muziko limene ndilomvesa chisoni, limene atsogoleri ache ndi openga amene sakuganiziranso za anthu. Lero ndisanayambe kung'alula ndikufuna mundilole amalawi kuti ndikapange wish a very very happy birthday kwa Prophetess Mary Bushiri, Zimayi a selfless woman amene amakonda wina aliyense, amene amankonda mamuna wache, amakhala naye mamuna wake pena paliponse ndipo sayang'ana kuti uyu ni ndani. Ayi, amakonda wina aliyense, Zimayi wosatopa. Mamuna choulo atakhala kuti ali pa mavuto otani amakhala naye, kumakhoti amakhala naye. Ndi Zimayi wolimbikira kwambiri ndipo sasankha munthu wina aliyense, sayang'ana chipani china chilichonse, amakhala munthu wansangalala kwambiri. Khope yake utakhala kuti wamuzusa mwina pakati pa usiku ndimakhulupirira kuti amakhala wokondwera kwambiri. A very very happy birthday to you Prophetess Mary Bushiri, amene ine amandipasa chidi kwambiri. Amakhala kuti akupereka chisanzo kwa azimayi ena, kwa asikana, amapereka hope kwa wina aliyense. Pamene mukukumbukira siku lanu lobadwa lero, musangalale mwabwino komanso mokumbukira Mulungu, molemekeza Mulungu mwa nthawi zonse. Tipemphe kunena kuti chisangalalo chimenechi musangalale mwachimwemwe, pokumbukiranso kunena kuti ntchito zanu zimene mmagwira zachifundo osazisiyira panjira. A very very happy birthday to you Mama Prophetess Mary Bushiri. Lero ndili ni nkhani zikulu zimene nditi ndilankhule, kuwalankhulira apolisi, kuwalankhulira anthu akuluakulu anapita kutheba, kuwalankhulira anthu othodwa. Koma ndisanapite kumeneko ndikufuna ndimuuze wajantoliro kunena kuti ku State House ni nyumba yosamalirika bwino, nyumba ya ulemu, nyumba imene kwakhala ma president osiyanasiyana amene amayilemekezaso nyumbayo. Koma ife chibadwire ni muno Malawi sitinayambe tayionapo nyumba imeneyi ikujambulidwa ndi drone pakana anthu ndikumaona zinsisi za ku State House. Wajantoliro mudziwe kunena kuti maiko onse azikolosera pansi palibe munthu amene amajambula State House, palibe amene amaulula zinsisi za nyumba imeneja for security reasons. Andi ndichite blame kwambiri a media team ya wajantoliro kunena kuti muzamupesa president. Inde ndi president wanu mmamunyadira, koma munayeneranso kuti muziyang'ana malire opangira zinthu. Taonako kumene kuja kuli Kamuzu, taonako kuli Bakiri Muluzi, taonako kuli Bingwa Muthalika, taonako kuli Amayi Joyce Banda, taonako kuli Arthur Peter Muthalika, uyu wakuzunguza ni Zuloyi. Koma palibe chimene sikolo limozi timangoiona State House ija ikungooneka mawindo ni makomo ache. Koma zoijambula State House ija pakana kuitumizira drone ndikumayijambula imene ijayo seija wajantoliro akutuluka nkati. Izi siku lina
muzamupesa president ndi uchisiri weni kumapanga zinthu za matama kuti ati anthu akuoneni kuti munali ku State House nthawi imeneyo mwina mu history mwanu, koma mukubweresa security threat imene mukupanga ija ndi chibwana chachikulu kwambiri kumamujambula president, ndi kujambula nyumba ya Kamuzu Palace ndi drone, kumaona zonse zinsisi, kumachita concentrate zimene zili pamenepo. Muzampesa president oloku America kumene sizinambe zachitikapo, amangoijambula ujeni White House ija muna mumbali kungoonesa chabe, koma osakhala kumaijambula pakana za mkatikati za mmenemo. Ndiye wajantoliro khandiwo umauza anawo, koma siku lina muzandikumbukira nyumba imene jane, nyumba zonse za chifumu ni nyumba zotetezedwa kwambiri. Khala ngati kuli kukondwa ndi kampeni imene yakupengesani iyi, mukuauza anthu kuti muzasisa fetereza osachedwa pompano, koma osauza so anthu kuti fetereza yayo ndilengo aje ndi bwanji. Kodi ngati munalephera ufetereza nthawi imeneja wa 15,000 kapena wa 4.5, lero muzamusisa mukamusisa kuti tinadziwatu kale, ndipo Amalawi akuziwa ndinawauza kuti fetereza munamuba wama 15,000 uja, ndipo mukumpanga lipaki malo ena achinsisi kulilongwe kumene muti mumusise pa mtengo wa 80 kapena 75,000 chiseko chitakupanani kwambiri. Lero tuzafikapo tukuti nzanu uja sopano mukamunyoza uja ndi uja wakututumusani mumzinda wa Lilongwe zulo, anthu miyanda ya anthu kuchokera kunchewu kunsipe uyo all the way pakana pa matanki. Ndicho linga kuti ati mafuna kuti mumunyoze, sincho linga kuti kampeni yake isaende. Ndi uja watuluka zulo pamene pajapo zafika do pa mwana wa Kanapala, ndipo ili namba atikoza kunena kuti samaloto namba yanu yafika pa 96 olo 96 uja mene pafikira yechi uje ni Mutharika uja kuite menuza kuti mumusokoneze kumuyang'anisa mbali ina ndikumuzondoza amakhala 96 taire mbeni namba lemene ya 96 ndiye muite menuza kuti mufuna muizondoze muipezabe imakhala 96 kukhala wanzeru munthu wina kuti ndi ineyo ndine Ntoliro ndikanangosanzika. Izi ndi zimene ngakhale ma MP yanu ayamba kumaziona malo osiyana-siyana. Kodi tikubwera kuti anthu ambiri tu akomokatu, kubwera kuti anthu ambiri aziwombera siku ilira pa 16 September ali anthu ambiri sazakhala amoyo, anthu ambiri azaona mavuto chifukwa akaphwasamuka faja amene ndikutha kuona kuphwasamuka kwa anthu akulu amene tazaphwasamuke pa 16 September apa, ndipo wina ngati sazazipha ni futi ndi mwayichabe. Choncho mutayizira anthu mukalowa muringi kapena ukamayambana ninzako uziziona saizi chentoliro pamene pachatu mwayaluka kutumiza anthu anu anyamata zinyawu ati akasokoneze msonkhano wa pa matangi wa Mutharika, koma ndiye mwina akupasana ripoti kuti aphwasamulidwa kumene ndi anthu ma supporters amene amangoyenda okha. Sizotenga anthu maatiki malole iyo ikuchosa ati magalimoto aboma manamba plate ndikumapita nawo mudowamu kumanyamula anthu. Iyo anthu akangoyenda okha kumapita pa tanki kumapita pa njewu kuti akamuone mtsogoleri wawo. Ndi apa mwathawa inu kaja kamachedwa kuti ka debate. Inazuika kuti muithawana ngamunganakalankhula kuti chani bora tunzani amene asanapiteko amene jaso sayenera kupitako chifukwa chonena kuti manifesto aja anthu akuiziwa kale, zimene wanapanga iye akuziziwa kale, nzanuyo sanayenere kupita koma inuyo mwathawa mwachita chicken out kumana makuti aye president wathu sapita kumeneko chifukwa environment sinali conducive, ndipo anthu amene amakonza zimene zizi sana zikonze bwino, maonesa biasness iyo nena ni chilungamo kuti simukana kauza Amalawi china chilichonse chifukwa zinthu zakukanikani. Nkhani yayikulu lero ndikuwalirira awo amachedwa a polisi. Makamaka uthenga mumutumizire ujana amachedwa Annabel Ntalimanja komanso akulu wonse ameki
kuphatikiza spokesperson uja amatchedwa wakumeki kunena kuti apolisi pakana lero amene agwira ntchito kumeki ntchito yowawisa mafezi wonse a registration kupanga china chilichonse kuzafika siku la lero pamene tikusala ndi masiku ochepa kuti tipite kuzisankho anthu amene wasanalandire ndalama zawo. Ndiye nkumafunsa kuti koma inu anthu akumeki mitu yanu imayenda? Apolisi wande amene mukufuna kuti azayang'anire zisankho koma pakana lero ndalama zawo simunawapase, mmaganiza motani? Mukuganiza kuti siku limene anthu amene akagwira ntchito mwa ukadaulo kapena monyinyirika sipano ngati mukulephera kuwalipira apolisi amene akugwirira ni ntchito nthawi yonseyi kuchokera nthawi yakalembera kuzafika nthawi yokaona mayina ma-exercise wonse kuzafika lero simunawapase ndalama zawo. Kuimba foni ama kuti tikukonza mukanakhala ndi human face. Amayi Anabelo Ntali Manja pankani manyazi ndi inunso akuluakulu akumeki pakana ampesi mkhale ni manyazi mwalipire apolisi ndalama zawo. Masiku awa akupita pang'ono ndi pang'ono na atha angosala masiku ochepa kwambiri amene anthu apite kuzisankho. Kodi sona anthu amene wamuzawalipira liti? Izinso ndi chimozimozi awawa amanebu amene anagwirisa anthu ntchito ya invigilation pakana lero anthu amene wasanalandire ndalama zawo kuchokera ku ame ku polisi maziphunzisi sanalandire ndalama zawo za invigilation. Andi ndikumafunsa kuti kodi ino akuluakulu mukamakhala m'maofesi mmaganiza bwanji? Mmakhala kuti mwadya chamba chani, mwadya kokeni kapena chani? And why do you treat people like that? Anthu amene wawa apolisi ino masali awo ndochepa kale. Anthu amene wawa ndalama samakhala nazo ndalama mukuwazuza kwambiri. Inu ameki mwazuzi apolisi, inu amanebu mwazuzi apolisi, inunso amachula ati wajantolino ndi azinzache mwazuzi apolisi. Ulendo kuti president akunyamuka imachidwa 10 o'clock ya mamawa kupita ku kampeni, anthu apolisi akumaima 1 AM musewu opanda chakudya china lichonse malo ozizira kaye nthawi ya mvula. Apolisi amazunzika kwambiri. Pena pache mukamapanga zinthu zanu kumene koko ku area sateko ndi akuluakulu anzanuwo muzikambirana kunena kuti ifeyo to anthu athu apolisi akudandaula kuti inu ameki simmapasa ndalama zawo. And izi zomauza anthu kuti mukagwira ntchito mutipasire ma phone numbers yanu kapena ma account. Inu ndinu makape kwambiri. Mmakhala kuti simukuziwa kuti anthu amugwerera mwapase ndalama kapena chani. So ndikupempheni apolisi ena amene semuli osusuka. Anthu awa kukuzunzani koma mwasi muli kwere ati kumafuna ati muzikhala nawo mugulu lobera zisankho. Izi tundesi muziberatu. Andi iniyo kuti muchite bwino mwina di mungopanga plani ya bwino yobera chifuka zaoneka zulo ni muthalika zija. Akuluakulu ndi 96 itu. Nambala ya 96 ndiyo opya kwambiri. Muthalika uja ndi 96 kumutembenuzira mukuti mumufute sizingateka amakhala ba 96 amango njanja 96 mwana wachabe kwambiri Peter Muthalika. Wakuzunguzani kwambiri. Nkhani yachiwiri imene tikufuna tikambirane ndiyokhudzana ndi mavuto anthu amene anapita kutheba. Anthu amene anapita kutheba akulira pakana lero. Boma linapanga matama atamva kuti Amalawi First akufuna aziyendera anthu osiyanasiyana amve mavuto awo kuti ndalama zawo zituluke. Anthu amene anakagwira ntchito kutheba ena anamwalira, azikazi awo pakana lero akuvutika, ana awo akuvutika. Chikhaliye nicho ndalama kuchokera ku South Africa zinabwera zili kuboma konku aboma ndi amene munazitenga ndalama zanu kuziba. Lero anthu aja akuzunzikabe pakana lero anthu akutheba. Ndiye munalengeza mmali chimuja ndicho lenga kuti muchite counter ife Amalawi First munalengeza mmali chikuti anthu aja ayamba kulandira ndalama zawo. Ayamba kulandira ndalama zawo pakana ntoliro afuna atuluke mboma. Pakana lero palibe bwansala ina iliyonse. Kodi chisoni mulibe? Mukayang'ana atheba umene akumvesera chisoni. Mmakhala mulibe chisoni ino anthu andale. Kodi umakhala ufiti chimakhala chani?
inu simungakhale ndithu ndi moyo oganizira mmene anthu anavutikira ku migodi. Ena anaduka mikono, ena anaduka miyendo, ena anamwalira kumene, koma ndithu aboma ndikukatenga ndalama zawo za anthu atheba ndikuzisunga pakana lero. Muzikhala anthu achisoni, muzikhala anthu oganizira anthu anu. Tikati leadership imene tikufuna ndiko kuti muzikhala ndi welfare ya anthu osauka. Kunja kuno anthu akuzunzika kuopsa, ndipo ulamuliro ngati wa Malawi sana uonepo umene simano waonesa nyekwe. Pena paliponso ukapita ngakhale ku Central Region kumene anthu akuzunzika akudandaula ndi usegolero umene waja ntoliro. Choncho anthu akutheba akuzunzika akudandaula kwambiri mavuto amene akukumana nawo. Ndikupempheni ya Malawi kunena kuti pa 16 September mukavote mogwanizira bwino kwambiri za sogolo lanu. Ndipo Amalawi ife ndife anthu omvesa chisoni kwambiri. Mmathamangira ka 5,000, mmathamangira kulandira ati kulandira thobwa mahewu, koma mavuto ali ku makomo mwanu. Muganize mofasa kwambiri. Kampeni iyi kapena ujeni voti iyi kubwera si voti yovotera kuti chifukwa chati munthu ndi wakwathu, kuvotera munthu amene ali ndi mfundo. Ndithokoze kwambiri amene munapita ku presidential debate Zulu, mwalankhula bwino kwambiri, mfundo zabwino. Ukamamvesera mfundozo kuchokera kwa Joyce Banda, kuchokera kwa Atupere, kuchokera kwa Kabambe, ukamazimvesera mfundozo ndikumanena kuti koma inu anthu inu mukanakhala kuti munali pamozi ndikupanga as one block a opposition inonse, ziko lilikanakoma kwambiri. Koma ayi ndithu aliyese ndikufuna ndikhale president. Koma anatiloza ifeyo sanapite be alibe wa moyo, ndipo adakaenda abe wa pansi. Ku Malawi ndikolozedwa kwambiri. Bon Klindo, the DC, mwana wuwupya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Bon Kalindo lero pa 22 August 2025.